Ria? Yeah. Vraiment, écoutez-moi. Siti na yoye komi kose pelisa Pocha mo bimba Angora braza pe kongo Kongo kinchasa ba sepeli Abidjamba kota rango Paripe ba kota rango Etazini peba komo ne Aye stita ngoye E HP media Tita ngakito kwe www.ehpmedia.com Sita ngakito kona kota rango Aye Chanti à manier, pista papa, HP Media. Gordon Dudu Kembeli, Edo Amani, Gordon Dudu Kembeli. HP Media, si tu es à Gayare. Aïe, HP Media, si tu es à Gayare. HP Media, si tu es à Gayare. Aïe, HP Media, chanti à manier, pista papa, HP Media. Nalina Garanga, HP Media. Ouais maman. Maman Kimi. Ah, sko, à Kimi n'est-ce pas? À quoi que tu t'es Kimi? Balandi, eh? Balandi a des femmes pour que maman et maman a monié la couture la couen. Ah, maman n'anga. Sko, arrive ce copain en train de n'anga. Maman où est-elle? À Delhi.
Mwana boy mama ya kasavu to defara mbo ya to kimara kasavu to yana selimba ou témoin. Mama na sko azuete. Azuete mama chini. Elo ke rebese ko pa bo kin tete a ka. Sko mama wana azai ka yemo. Azai ka yemo. Ah! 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 Kini yekuna nazo zonga kaka hapo na kwa la bisho kaka ngana hii mbona ndo ebite la mbona bi meri boye na ebite sika wiki wa chance tonga mu alanda ki mama azonga sibo nga yebi na nake ah mama mbona yekuna otoyo ko pese baby. Non, Moni, je ne sais pas. Après, c'est un bon loin, il y a garantie. Tout est à côté de ma tête. Tout est foutu, même si tu as côté de ma tête. Ah, ma tête, non, les a bien dit. Je vais me dire que je suis ma sina. Attends, on a King Gabo, ils ont fait pour la combattre. Bon, copie, tu copies plutôt de l'élan à Yango. Ceux qui ont dit qu'ils ont vivre en l'élan. Top de l'élan à Yango, maman. Non, pour la moine, un bisou. Je ne vais pas dire que je suis dans bon côté. Ceux qui ont salité, moi, tout le monde, ils ont été. Moi aussi, je suis là. Hey! Et pour notre sabbatur, je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Pardon. C'est mieux que tu vois. Je suis là. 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 Je avec. Là. Je suis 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 là. Je Il y a des gens qui sont là. Ils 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 sont Il faut ça là, tout dans le cas. Les locaux, il faut le cas que tout le monde se là. Momentanément, tu as un hyper en walking. On a roulé à l'anzalat. Point. Nabia, à toi, Potin, en bas, nous avons mis un fork en hyper. Ah! C'est ça la rata? T'es où qu'on a bien? Hé, ma soeur! On t'a, papa! Papa! Hé! Hé, papa! Hé, donc? Ah, y'a eu ma campagne, ça va bien! Y'a eu ma campagne, ça va bien! Non, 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 non! Non, non, non! Ouais, moi, sinon! Moi, sinon! Non, non, non! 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 Non, non, Ça va? Vous allez bien, ça marche. Hé, bien, messieurs, autant. Songa. Songa, bon. Vous avez ça marche, papa. Eh ben, le coton, vous venez à moi.
Maman Bimba. Na yo ekomi kose pelisa pocha mobimba angora braza pe kongo kongo kinchasa base peli abijamba kotarango parita bakotarango etazini pe bakomone aestitango e hp media titango kitokwe www.ehpmedia.com titango kitoko na kotala ema Chanti à manier, pista papa, HP Media. Gordon Doudou Kembeli, Edo Amani, Gordon Doudou Kembeli. Et HP Media, si tu es à Gayare. Aïe, HP Media, si tu es à Gayare. Et HP Media, si tu es à Gayare. Aïe, HP Media, chanti à manier, pista papa, HP Media. Nalinga galanga, HP Media. Nga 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 nga